Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora keén asó? Acá gorí de onora bekkún bála asó. Toi aziya añárar kemp 9 Baluhali mazé bout kemp mazé aziya visit goijjé Rohingya Solidarity Organization, RSO-r zibá president asé Doctor Yunus Misini. Aziya añára Rohingya koum loiyóre hotá hoiyé, aziya kissú añárar murubbi ókkol loiyóre fottí kemp, bout kemp mazé asé aziya visit goijjé. Toi aziya bicí kimoti hotá ókkol hoiyé añára Rohingyar koumor leader Doctor Yunus sáb asé de híbaye, onora fottí zone íbar hotábattir ókkol fúni faribá. Rohingya Solidarity Organization, RSO-r ki nam hoi, head prodhan accíl, president accíl, ó aziya añárar samne ufostit. Ó añára dekíbo, ki añárar aibor karone, ki añárar búlor karone yián giyói, ki goille añára dóri faijjum, ó bistarito onorar samne tuli dóribo. Onora beggúne aziya gorom óileyo dóijjo sohókare moidane mahcórot añárattú endilla tíai táa foribó, héndilla duniyar mazé yiánoré nomuna mone gorí añára beggúne zodi Allar waste sobor sóhit ór mukóttun añárar koumor koumiyottán añára kibábe thíka raikkúm, firai ainnúm, duniyar hañsé añárar thíkana gan raikkúm. Yián zodi añára dóijjo sobor sáte fúni, Allah pake añárar fil mustakbal bóbiccot añárar abaró añárare thíkana dóra dibo buli añí acá gorí ore onorar samne añár songkipto boktobbo céc goillám. Abaró onora murubbi óite cúru gorí beggúnore salam dilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Toh añára daktor sábor ekkán nam loi sintam, azi arekkán nam loiyóre siniyum, ziyán Arakan Rohingya National Alliance, ARNA-r vice chairman hísabe onorar muúntu aziya ARNA hoddé baki babote añára Doctor Yunus sábe 15 minit hotá hoibo onorar muúntu. السلام عليكم. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على Koumor bútore neta táke, koumor bútore somaj táke, koumor bútore asé bálaire uccaron gore de, bálaire bol de de, hórafire ruke de, eilla uggwá sistem táke. Age accíl, ruasigiri ókkol accíl, Engo accíl, Rango accíl, ítara bout bála ham ókkol goittó ya. British amol ókkol na. Kintu ya loi goi de, har hotá hone fúner, har hotá hone maner. Tóile endilla mazé añárattú honodin de asé, e halotottú uddár ói faribár nái. Enor mazé daktor asé, dabai asé. Onora kensar biyarei mare, Panadol loi ar de asé, hono thík gorí faribár né? Faribár né hono? Ói ene kensar biyaram, ói ene biyaram. Añára ettefak cícar debalot dóilla, incállah. Honikka añára ettefak báñgi no faribó, incállah. Incállah. Toi onora tiya buzí fara foribó. Tóile onora tiya, onora hoiyum de, ei jomaat ibáre onora somorton goró. Ar añára hé kulun loi mili ham goittám sai. E ar namma tágo, ba no tágo, ar hé kulun mili ham goró. Kemp or mazé, zedún kemp asé, ede komiti bano. Komiti banai de bútore de ar manúic táko, ba uddó manúic táko.